mikro? Ya. Ah. N'on ket sur evit ar reglaj etre ar gitar, ar vikro, gallout a rez ma ma vo re kreñv an ampli, n'ouzon ket hein. N'eus ket ijinañ ar son. Ah. Ah. Mat eo? Ya, matre. Evit kregiñ ar ton-se zo ar chas don yelo da c'hourvez. An ton-se a zo bet ganet gant Lannig Stivell e bloavezhioù dek ha tri-ugent diwar war ar pladenn Tremen an iliz n'ouzon ket mat ha war-lerc'h laz-kanan Penn-ar-Bed oa enrollet un doare evit ar ton-se war ar chas don yelo da c'houez evit difenn ar brezhoneg. Ma taol-se n'eo ket re kreñv an ampli, non?